Cucho den hanchinang di otro banda. E muralla di piedra di coral. Zuf! Até chabalito riba bicycle ta corre drenta den Gravenstraat cu Cucho. Mucha! Botaro bis! Cucho ta grita. No ta dinge hancha que mi vela ta biba. Ta na skine zantjes te ku van dijks teeg mai ta biba. Bij bekswa. Mi sa jave, pero mi tinku bij bayonet stratse ka mi mama. E ta wada ribe risponde di tanci. Mama mi stage pa comprar cos pa cucinar patata. Ci stata ta iga kas? Bahami aqui si no mi ta bulabou. Cucho ta bisa hansha. E chabalito ta quebrek. E barra Cucho banda de palo de dreifi den Bayonetstraat. Dreifi! Lie, Cucho ta pique 2-3 dreifi e prop nang mesora den su boca. Tuxiu! Assim lie po bai mai awor. Stem chiqui da zona den Cucho su cabeça. Mai ta guarda! Cucho, que vai seca mai. Mas que seita? E ta mira muralha grande, turna piedra. Ni skir e ta canabai mais cerca de muralha. Ta muralha colhendo de piedra riba outro. Anto, não nota los caia bau tampouco. Combini. Kukiko na nga pega nang na outro anto. Porta ku lem? Mers lata tra muralha ku bloque e eta pega nang na outro ku cement. Estranho.